Palakpakan tayo man tinabiyag a Dios tayo. Amen. Glory to God. Yaman tayo iti naindaklan nga parabor iti Apo. Iti dito nga gundaway as we continue to worship God dawatok iti gagetyo nga mangilukat iti Bibliayo ditoy Acts chapter 17 verse 1 ingana iti 15. Sorry ta forward ko dito ijay media ni nalipatak muton. Pakikwam Jessel. Okay. Sige, luktan nyo jay Bible yung kot irugi yung nga basaun. Taos tunto nga maisend ko dito ijay media. Praise the Lord. Da Brother Jimmy ken dagiti kakadwana da Sister Lulit ti mapan administer ijay pongpong into no malam. Okay? Jessel paki forward mo dita. Okay, nabirukan niyo ba kakabsat? No nabirukan niyo kot basaon niyo ijay kapkap na kanyo nga version basaok mo't ditoy Ilocano. Okay. Kunana, sinursur da Pablo ken Silas ti Ampolis ken Apolonia ket dimteng da ije Tesalonika ayan ti maysa a sinagoga dagiti Hudyo. Kas iti masansan nga aramiden ni Pablo napan iti sinagoga ket iti lasud ti tallo nga aldaw apan naginanana nakisarsarita kadagiti tattao inaramat na dagiti nasantuan a surat iti panangilawlawag ken panangipaneknek na a masapul nga agsagaba ken agungar ni Kristo daytoy Jesus nga ipakaamok kada kayo kinunana isu ni Kristo. Sumagmamano kadakwada tinamati apudno ti sauna kimadwada kada Pablo ken Silas kastamot ti adu a Griego nga agdaydayaw iti Dios ken adu kadagiti nalatak a babae iti kagimungan. Ngem nagilom dagiti Hudyo inurnong da dagiti bulakbol iti kalkalsada sada nagparnoy iti riribok iti syudad. Rinaot da ti balayn ti maysa a tao nga agnagan ti Jason. Tabirbiruken da Pablo ken Silas tapno idatag da ida kadagiti tattao. Idi saan da masarakan dagiti dua inulo da ni Jason agraman sumagmamano a kakabsat. Impanda ida iti saklang dagiti opisyalis ti syudad. Mangriribok dagito iti tao iti sa dinuman a papananda ipukpukaw da. Ita imay da ditoy syudad tayo. Ket pinadagos ida ni Jason iti balay na. Isuda amin salsalungasingon da dagiti ilintag ti emperador. Kunkunada nga adda sa bali nga ari amanagan Jesus. Kastaunay ti panakariribok dagiti tattao ken dagiti turayon ti syudad anak angeg iti daytoy. Sakbayan na palubusan ni Jason ken dagiti dadduma a kakabsat pinagfiansa ida dagiti agtuturay. Verse 10. Apaman nadimteng ti rabii imbaon dagiti mamati da Pablo ken Silas ijay Berea. May sa dito nga lugar, ijay Macedonia. Idi makasangpot da sa jay, napanda adagos iti sinagoga dagiti Hudyo. Manakaawat dagiti taga Berea. Saan da akas kadagiti taga Tesalonika. Sigagagarda ang nagdengeg iti mensahe, inaldaw nga adalon da dagiti nasantuan asursurat, tapno amwanda nupudno mutlaang ti sasaon ni Pablo. Adu kadakwada tinamati agraman ti adu a Griego. Dagiti mararaem a babae ken lalaki iti kagimungan. Ngem idi madamag dagiti Hudyo iti Tesalonika nga inkasabamot ni Pablo ti sao ti Dios ijay Berea napanda sa jay ket sinugsugan da dagiti tattao amang riribok manen. Awan ti manen na diay insulpok lang.
Verse 14, dinagdagos dagiti kakabsat nga imbaon ni Pablo amapan iti igid ti baybay, ngem nagbati da Silas ken Timoteo. Last verse, sumagmamano a lalaki tinangitulod ken ni Pablo ijay Atenas, sakbay a nagsubli ijay Berea. Imbili ni Pablo kadakwada masapul a sumurot kanyak da Silas ken Timoteo iti kabiitan a panahon. Ni Apo Dios iti mang bendisyon. Iti dahito nga scripture nga iso nga nabasa tayo maipapan iti panagministro da Apostol Pablo da Silas ken dagiti kakaduana nya. So daytoy nga chapter daytoy nga paset na daytoy chapter 17. Kayat ko nga ag-focus tayo ditoy Acts chapter 17 verse 11. Daytoy may nga verse iti kahit ko nga alaan ditoy nga inkararag mi kani Pastor Jan nga iso iti isangumi kada kayo, because I believe this will provide an encouragement to each and every one of us. So daytoy iti at tima tayo tatanga agsapa, possessing an excellent standard of Christian life. Possessing an excellent standard of Christian life nya. So daytoy iti inalak in quote ko nga verse, ditoy verse 11. Kunana iti English ulit nga basaan, now the Berean Jews were of more noble character than those in Thessalonica, for they received the message with great eagerness and examined the scripture every day to see if what Paul said was true. So no kitaan tayo, no basaan tayo iti kabibiyag ni Apostol Pablo, iti panangikas kasabana iti sao iti Apo, there are group of people nga iti pagarup da nga ikat palso iti isursuro ni Apostol Paul, palso iti kaskasaban ni Apostol Paul. So nga no kita nyo day anya nga verse da jay ti aramidan ti pagarup da gito'y da nga tattao mangriribok da Pablo. Ket ti aramid ti inaramid da dagitoy da nga daddu mga panguluan naggather da agasum deta pati bulakbol inayon da. So ngagpaiso jay kunada nga ti bulakbol ada trabaho na mutlaeng nya awan ti tambay ta idtoy nga time ket inusar dagiti panguluan dagiti tambay in gather da isuda. Inorient da isuda tapno iti kastakat ada ti kadwada nga mangupos ijay araramidon ni Apostol Paul. Preaching the gospel. Daytoy iti tinrabaho dagitoy da nga papanguluan ken dagiti daduma nga tambay. Tapno iti kastakat dumagson da jay issue ket barbarong kudpay no ation dagiti papanguluan nga agpayso iti ikaskasaban ni Paul nga palso nga sursuro. Ngem dadjay nga pasamak isumatan iti kaslangay nga nang abog kadakwada that Paul in his company will go iti lugar nga Berea nya. So nga daytoy dagiti tattao iti Berea isuman iti kayat ko nga adalon tayo ken mang pick up tayo anya ba ti inaramid dagitoy da nga Berean Jews, dagitoy da nga Berean people, apay nga dagitoy daket na i-provide para kada Paul ken Silas tapno iti kasta nga iket lalo pay nga bumileg da nga mangikasaba iti sao iti Apo nya. So dadjay iti kitaan tayo. The apostles at Berea, dadji kasano nga dagitoy da nga Berean people nga iket makita wenno they possess dadji an excellent the standard iti kinakristyano di pamati da kayat da nga iparang nga di pamati da ket saan nga easy nga pamati saan nga basta nga pamati ngem ipakpakita da ditoy di klase iti pamati nga kayat da nga pagbalinan and then they will influence others. Daytoy iti kitaan tayo kakabsat. So, daytoy iti inaramid da. Nya? Iti verse 11. Number 1 nga points tayo ditoy possessing an excellent standard of Christian life. Isu daytoy iti kababalin dagiti Berean people. They possess a noble character. They possess a noble character. Anya iti noble character? Generous da. Adaan da iti nawadwad na silulukat da jay ima da
silulukat ti panpanunot da, nya, and then they have an open mind towards the truth. Adda di tarigagay da nga mang-ammo iti kinaputno. So they possess a noble character. Nga iso da ito'y iti impact da di word ni Apo kadakwada. Iti tiyempo nga dinungag da iti sao iti Apo, nga ikot adangay da di kwam. Tada ito'y birian gamin, iso da ito'y iti maikadwangay nga place idi nagmission ni Paul. Da ito'y iti second trip na nga napan nga nagmission. So, Berean people, idi ununana nangag dati sao iti Apo. Nya? Iso nga idi mapan manon ni Apostle Paul, nga ikot adanda iti tarigagay. Nya? So, they possess a noble character. Dahito iti inpakita da, kadagito'y da nga adipon ti Apo nga napan ijay lugar da. Inpakita da nga interested da nga agdungag. Inpakita da nga interesado da nga mang-accommodate kadagitoy da nga tattao iti Dios. They are so much interested ngay nga mangsango kadagitoy da nga adipon iti Apo. So dadzay verse makita tayo dito jay same verse may nga verse nag-alaan tayo dito. Now the Berean Jews were of more noble character. At dati kababalinda gitoy da nga tattao nga makuna nga namati. They are so much open. Naparabor da nga tattao. Amen. Nya so nga dadzay generous da nga tattao. Nya they accept dadzay they are open. Ijay gaputa amudan nga ay adda ni Apostle Paul kat sigurado gundaway da dadjayon nga aggressive, gundaway da dadjayon nga agdengeg. Nya so maikadwa nga points ay before gayam data daytoy panagbalinda nga open-minded nya. No open-minded no silulukat ti panunot ti maysa nga tao nga dumngeg kini Apo isu dadjay malukatan ngay dadjay na espirituan nga panangkita da. The reason why denggan tayo daytoy kakabsat no maminsan saan tayo nga masursurutan dadjay sao iti Apo, it is because nakukulahapan pa lang ti panangkita tayo. Nakukulahapan pa lang ti panagdengeg tayo. But then if we allow the Lord to open our mind, uray pa'y tatang agsapa, the Lord will give us understanding. Ikan na tayo iti panakaawat. Iso nga, kuna namat ijekwa, kahit kung nga ikot daytoy, ije Psalms 119 verse 18, daytoy nga iti kararag ni David, gaputa, it is not easy to understand the scripture kakabsat. Ay usto? Anay nga nubasaan ti scripture ko dagdagos nga maawatam, you need nga studyon, you need nga ulit-ulitan nga basaan. Kat ure no basa-basaham da no awan ti intervention ti espiritu ti Apo haan mo nga maawatan kat makaturturog ka pay. Kitam datak abay mo baka makaturturog. But I know nga silulukat ti panunot tayo maraydayo ti Apo. Nya. So ijay biyang ni David kunana kini Apo Diyos open my eyes basahan tayo man am amin kakabsat and it should be our prayer. Go. Open my eyes that I may see wonderful things in your law. Ilukat mo da di matak, nakakiyat ka ading agpaiso nya, nakakiyat de mata tayo. But yung di panpanunot tayo baka niya nga tatsidaok madamdama. Pampanunutan tayo no aniyati isida tayo madamdama nya. Ngam ni David dahitoy iti puso na kini Apo, open my eyes that I may see wonderful things in your law. Manuti mang kayat nga makitam dadji nakaskas daaw nga bamba nagijilinteg iti Apo. Maawatam na jilinteg iti Apo. Nya? No agad-adal ka, no agis study ka kat adati hamo maawatan nga banag. And then try nga mahala ka ti dictionary into no basam kat na gets mo da jay meaning na di mo taya mayat tiriknam. Amin ko na yung matangad adaw no mayat tirik na tayo izay. No masarakam jay pudpud no nga meaning na kat maawatam ay kas jay gayam mayat maikan katiganas nga agtuloy nga agadal. Nga mo saan mo nga mauawatan dayta anya nga tiganas mo nga agadal uray aduti kapi nga inumom.
Nya, so didjay iti kararag ni David, in it should be. Isu nga dagitoy da nga Berean people, silulukat da di panunot da, gaputa, dahi bilag ti sao ti Apo nga nangeg da idi, nag-effect madaydayaw ti Apo. Nya, so diay, maikadwa nga kitaan tayo ditoy, nga di possess an excellent standard of Christian life. Dagitoy da nga Berean people, they are so willing to receive the message. Iti deto nga agundaway, idinalpas iti praise and worship tayo. What anya dagiti attitude tayo. Anya dagiti rik-rik na tayo. Nga ti sumaruno iti after the praise and worship, mangtod tayo ti tithes and offering tayo, malpas ti tithes and offering, iti sumaruno ti message, anya ti rik na tayo. Ay, kasama nun. No? Kasi ba? Or, wow, anya nga tati word ni Apo tatangal daw. So dagitoy da nga Berean people, they are so willing to receive the message nga iso nga i-deliver ni Apostle Paul kadakwada. Nga daytoy iti na magbalin met, amoyo, kunada di may nga di na nabasak, the best kind of preacher. If you want to have a best kind of preacher, be a best audience. No kaya tiyo nga ti preacher yo, tumartaraki, umuno na ti amin, agpakataraki kayo. Amen. Because adati effect na no kitaang kayo nga agdudumog, agsilsilpon, makakaungot jerik na kya. Makatugtugawa kon. So dayjay ko na daytoy kat the best kind of preacher. Isu dayjay ada iti best kind, ada dagiti tattao nga mayat nga agdengeg. Ada dayjay best audience. Nya, so nga congratulations, best audience, maraydayaw ti Apo. Daytoy iti kababalin dagiti Berean people. Nya, nga they are willing to receive the message. Ket ti problema kadagitoy da nga panawan. Ngay ket isungay nga uray da tayo as church people. Iji panangawat tayo iti mensahe. Ada ko iti attitude tayo towards God. Ada ko ti kababalin tayo nga mabuo. Anya iti attitude mo nga mangawat iji mensahe. Into no denggem ti message iti Apo ken ka. We should have a thankful heart. Managyaman a puso. Willing da nga nang awat daytoy nga mensahe. It's either mang rebuke kadakwada no mang isuro kadakwada na ibasa ni Sister Jera tatay da scripture. It is useful for teaching, rebuking, correcting, training, and righteousness. So daytoy iti makita nga kababalin dagitoy da nga believer nga kayat da nga influensyaan kan ipakita tapno gamin daytoy nga ilida adala ta dagiti tattao nga saan nga namati. Adala ta dagiti tattao iti lugar nga Berean nga isu nga idinangeg ngay dagitoy da nga papanguluan nga ay napanmanon da Paul iti Berean sinurot da manen simurot da ket anya ti inaramid dagitoy da nagurnong da apan da ngay sinulisog dagiti tattao iti Berean ay dagita da mangriribok da dagita disturbo da dagita. Maraydayaw ni Apo, awan tinangeg tayo dila Sunday iji ambarakaw. Uray no, marikrik na kada dumahan da nga rimwar ngam agdengdengeg da iji uneg ti balay da. Ngam awamat tinangeg tayo nga, hoy dagita mangriribok. No diket iti mismo nga kapitan ti barangay inawat da iji letter, maraydayaw ti Apo. Nga agyamyaman da pay. So idi dagitoy da nga papanguluan sinurot da Paul. Unda imbagbaga ay awan dagita da. Padakdaksen da di adipon ti Apo. But you know the Berean people who receive the word of God, ada jiriknada to protect the servant of God. So ti kababalin dagito da nga Berean people. They're so much willing. So I encourage everyone, every time nga agdengeg tayo ti mensahe, let us receive it willingly. Maraydayaw ti Apo. Hantayo nga pilpilion. Be eager and
to grow, ag-increase kumada di attitude tayo, di kababalin tayo, tadadjay ngay, di standard, di kababalin nga kayat dagiti Berean people nga ma-produce iji biyagda because they know nga dadjay nga aramidon da is to glorify God. Hanga mang glorify kan ni Paul, no di kat mang glorify kini Apo Diyos. Karbungan dagiti namati, karbungan tayo nga namati, nga awaten ti sao iti Apo asiraragsak. Let us rejoice when we receive the message. Kunana dito, now the Berean Jews were of more noble character than those in Thessalonica. Na i-compare da pay. Iji Thessalonica. Kat dito'y word, dito'y tinaalak, for they receive the message. Haanda ngay nga in refuse. Iso nga edi inawat da de minsay iji lugar da. Ada iti na isang sangayan nga milagro nga napasamak iti lugar nga Berean. Baray dayaw iti Dios. So dito'y iti kababalin that will help the believers nga ma-establish jay na sayaat nga kababalin dakas maysa nga namati kini Apo. So nga maiwasan ngay da jay agbalin nga stagnant iti pamati no kasjay. Nga awan iti willingness tayo. Nya so diay maikatalo nga attitude da. Nga daytoy iti inaramid da for them nga magiging excellent, magiging napintas na tibker, da di klase iti biyag da kas mauawagan da nga namati. Isu dito number 3, they are ready to receive the message. Ready! Nakasagana da nga kang kanayon. Tatay willing da, they are so much willing. And then ada dito'y ready da, si aawat da, si tatarigagay da, si sasagana da nga mangawat nga Apo, anya ti kayat mo nga minsay, anya ti minsayem kanyak tatangal daw, ilukat ko dito'y pusok, kat awatak ti saom. Dito'y iti ma-develop ije biag dagiti namati kas sumursurot ka ni Apo Jesus. Ready, always ready to receive the message. Madaydayaw ni Apo. Kanayon nga nakasagana. Adati eagerness, always eager to receive the message from the Lord. Maraydayaw iti Apo. Nakasagana nga kang kanayon, uray iti personal nga prayer mo, intunuag kararag ka, Lord, anya iti i-reveal mo tatang agsapa nga mensahe that will help me to grow in my Christian life, that will develop me nga agbalin nga nasayaat, da di klase iti pamatik, da iti kayat iti Apo nga ma-develop kada tayo, kayat na nga ma-form, kayat na nga ma-shape da di biyag tayo kaspudpudno nga sumursurot kini Apo. Maraydayaw iti Dios, maikaupat kan isu iti maudi. They are very eager to examine the message with the Scripture. It is isu iti trabaho dagiti agdengdengeg iti sao ti Apo. Dagitoy da nga Berean people. No dati denggen da nga scripture. No kaspargan tatama as kasabani Apostle Paul, agtiknot da. So nga dagtik-tiknot. Mabalin nga isumot iti nag-alaan tayo iti tuladan dagiti inmununa. Agtiknot tayo di mensahe nga i-deliver ni Paul. Into no agawid da. Di-examine, di-cross-examine every scripture. Istadiyon da dajay. Isu nga, kuna dajay may sanga scholar, kuna na, ti problema kadagitoy da nga panawon iti biag ti Kristiyano, they are just only receiver of the message. Isu nga awan iti spiritual growth, nga makita mga usto iji biag dagiti believer because nowadays kano tagadengdengeg dalaeng ti mensahe. Ngem the Berean people that I want everyone to be encouraged ket mabalin tayon nga aramidon. Agtiknot tayo ti word iti Apo and then agawid tayo, basaon tayo manon, linayon tayo. Maraydayaw ti Apo. Dahito ti attitude dagiti Berean people, they receive the word,
alaon da, i-take down da ni minsaya nga i-deliver ti adipon ti Apo into no agawid da. They will give their time talaga nga agtugaw da nga pamilya, nga istudyon da, cross-examine every scripture. Saan nga tapno iti kastakot, adda iti mabiro kam, birbiro kum no anya ti fault ni pastor. Hanga kasjay. The attitude da gito'y da nga believer, istudyon da, and they will receive the word, they will learn the message, and they will apply it in themselves. Kasi ti attitude dagiti Berean people, Berean believer, will search the scripture. Kat no anya iti maadal da DJ, they will apply it iti buko da. They will search the scripture for themselves. Haan nga para ijay nang ibaga. Naghaan nga dajay ni nang ikasaba. Ay, dito iti fault ni pastor. Ay, awan on, dito mystic jay ibagbakul to day in bagana. Haan nga kasjay ti attitude da gitoy. There are times iji biyag tayo, tano receive tayo lata nga receive nga hantayo pa lang nga i-check up the scripture, iso da jay ti pagpanbanagan da, you will not grow. Amen. We learn. Agawid tayo into no rabii. Dayin kasaban ni pastor. Kitaan tayo man. Ta iji pa nagbasa yo. Iji pa nang cross-examine yo. Adda dagiti encouragement words nga haangkungan na i-deliver that God can give it to you. Adda dagiti healthy scriptures, healthy message from God. In your own, iji pa nag-study yung nga kasta, the Lord will deal with you. I-provide ni Lord kaniyam da jay specific nga need mo. Iti daytoy nga gundaway nga for everybody, for general daytoy. Kat into no alam daytoy nga scripture, agawid ka kat agtugaw ka with your family or with your spouse. Kat padasam nga amirison da jay mensahe. Din ag-share kayo. Din agkararag kayo, Lord, thank you for the message today. Wow! Mga tao ni Lord sa Pinyel, agbalin tayo nga healthy nga believers. Let us not become a part of those believers nga taga-awat lang, consumer laeng. But we receive the word, we examine it, and then ipabiyag tayo data iti kapipintasan nga klase nga mabalin tayo nga i-develop, mabalin tayo nga parnuayan, iti panagbiag tayo, tapno di awag ti tao kada tayo that we are Christian, makita kumade talaga ngay nga, di standard ti Kristiyano, adi nga oy talaga mo't yeah? Han nga sinsinan, han nga sinsinan nga Kristiyano. They are very eager to examine the message with the scripture. With the scripture. The Berean believers that we can adapt their attitude. Amen. Are we willing to adapt the kababalin dagito nga Berean believer? Nga they cross-examine the scripture with the scripture for themselves, not for those people han man nga day, uy adda ko man ikwata isunat ti mangdungeg ditoy, di ba? Mangmangeg tayo day. We receive the word nga para kanya tayo maredayaw ti Dios. So detoy, no kitan tayo verse 11, so detoy kunana, they receive the message with great eagerness and examine the scriptures every day to see if what Paul said was true. Kitaan da no agpaiso. Kat no adati makita da nga kamali, ay kat i-correct da. So nga ti pastor, da kami as mga kasaba, mabutbutong kami nga mangi-deliver iti sao ti Apo no hami ngay nga ada-adalon nga usto. So nga no minsan kat ayo. It takes time iti panagtugaw. Nga adalom, kitaom. No usto ba di ibagbaga na daytoy. Tanga basta nga kabasa tayo nga kat i-deliver tayon. Iso nga ulit manan, very exciting iti mangi kasaba into no naawatam kan inadal mo. Taadamat ti sungsungbatan dagito iti sangwanan ti Apo. So nga dadagay agkabkabawan nga pastor ko they need to resign ije church nga ayan data sa balian ti ikas kasabada. Resulta ti kabaw dadzay ng maawatan ni Apo Diyos. So nga dadzay iti
maaramida na daytoy sao iti Apo. When we study it, the Word of God, saan tayo lang adungdunggan. No amamin tayo, uray da kayo ngayang people ngay. No agawid kayo ngay kat daytoy sao nga nangagyo, day message nga nangagyo. Isuti usar na po jay life group meeting. Isu nga no life group meeting kayo hanga kumkumpormit pag istoryaan nyo. This is the use of the life group meeting. Agmit kayo nga kasta and din linayan niyo da jay message nga nangagyo iti da jay nga aldaw. So nga ituloy iti ag life group kakabsat nga leaders. Amen. Abay nga kasla nga madiyo nya tainto nagdengdengeg tayo gamin met no adda tayo ditoy nga minto no rimuar tayo padasem nga saludsuden. Padasem nga damagan the message idila Sunday. May baga na nga tatata without the G-notes na. Hantayo nga superman kan hantayo nga superwoman nga tataw. We still need to study the word. Maraydayaw iti Apo. Isu dayto the word nga examine gamin, adati Greek word na dayto nga anakrino. Anakrino. Kahit na nga sawan to ask question, how to cross-examine the message with the scripture. Agsaludsud ka. Saludsudam ijay bagim agaramid ka ti question. Hindi niya pa discern. Masapul nga ento no discern mi dat i-discern mo iti word ni Apo kadwam ti espiritu ti Dios. Hanga espiritu day padam nga tao. Kadwam dapat ask the Spirit of God to lead you and guide you for you to identify what is wrong and what is right. Judge, search. And iti purpose na for ourselves progress. Maraydayaw iti Apo. Romans chapter 16 verse 19. Basaan tayo am amin daytoy kakabsat. 1, 2, 3, go. Be excellent of what is good. Be innocent of evil. Committing to not bully. Take a stand for others in pink and in the God of peace, crushing Satan underneath our feet. Be excellent. Yeah? Be excellent of what is? Be excellent of what is? Be excellent of what is good. Maraydayaw ti Apo, daytoy iangat mo, italom da jay Christian walk mo, dapat kat agprogreso day Christian walk tayo. Maraydayaw ti Apo. Be excellent, kanta daytoy of what is good. Be innocent of evil. Be excellent of what is good. No anya iti ammo tayo nga naimbag. Let us excel. Maraydayaw ti Dios. Daytoy iti dapat nga pagrumangayan tayo. Tapno iti kastakot mailisi tayo kadagiti anyaman nga panulbog iti kabusor. Maraydayaw ti Dios. So I hope nga iti daytoy nga gundaway ket nakatulong kada tayo. And I encourage you kakabsat. Irugi tayo tata mabalin ba? Let us not just a listener. Nga kandi agdengeg tayo. Into no next Sunday sa tayag dengeg manan o no ureno agaten tayo ti morning devotion, but then it is an encouragement to all of us that let us try to examine the Word of God. Every message nga awaton tayo, let us examine it for the progress of our own. Di pamati tayo kini Apo. Kat no kastoy ti attitude dagiti believers in Pinyal Full Gospel Ministries, it is possible nga amamin tayo awan iti problema when it comes iti spiritual growth. No imutek-tekan tayo nga kunan ti Ilocano dadji sao ni Apo. Let us search the scripture. Let us read the scripture. Let us examine it. Inagserbi kuma ijay biyag tayo. Tapno iti kasta agigsel tayo. Let us be excellent of what is good. Ag-ibalin tayo nga inosente, ijay kinadakes, maraydayaw iti Apo nga man nakabalin. So dijay, possessing an excellent standard of Christian life. Dito'y iti title tayo nga namati. Dijay Christian life tayo, haan nga wishy-washy a panagserbi, ngam, jay marka tayo kas pudpudno nga Krisyano, nasaya at tikita tayo, nabanor iti kitam, nangina iti kitam, it is because iti mang bibiyag kinkakat de sao iti Dios nga pudno. Possessing an excellent standard of Christian life, isuretoy, let us possess a noble character.
Let us be maada ko maiti open-minded nga panagpanpanunot silulukat a panagpanpanunot tayo. Lumawa iti panakaawat tayo. Madaydayaw ti Dios. And number 2, let us be willing to receive every message from the Lord. Madaydayaw ti Apo. Hantay nga kuna nga dadya nga message para kanyana. But then let us receive it for ourselves and share it to others. Number 3, they are ready. Ready ka nga kanayon nga mang-awat iti mensahe iti Apo. Madaydayaw iti Dios. And number 4, let us become eager to examine the message with the Scripture. Madaydayaw tinagan ti Dios. Isu iti encouragement from daytoy biag dagiti Berean people nga insut da iti pamati da ket anya ti resulta na. Let us read Isaiah verse 12. Gapo ijay kababalin dagitoy da nga Berean people, adu kadagiti Grego iti namati, naakaran da ijay klase iti panagserbi dagitoy da. Naakaran dagiti daduma, kaputa makitkita da nukas ano dadje pamati dagitoy da nga Berean people, nagbalinda nga naputno. Adu kadakwada tinamati agraman ti adu agrigo, dagiti mararaem a babae ken lalaki iti kagimungan. So dadjay kakabsat iti napasama. Kat amoyo pay last nga kayat ko nga i-share from the life of this Berean believer. Iti sinmurot dagiti papanguluan nga mangpabalin nga i-stop da ni Apostle Paul nga mga kasabay di sa uti Apo. Dagitoy da nga Berean believers, they protected the man of God. They protected the man of God. Idinangagdan nga adan dagita dagay mangriribok kadakwada kunan dagiti Berean believer. Apostle Paul in KJ baybay. Inlis si dangay ni Apostle Paul. Isu nga iji kabibiyag ni Apostle Paul kas adipon ni Apo sobra iti na naranranasan na nga klase iti rigat. Iji pa nagministro na ngam gaputa kayat namot nga dadjay commitment na iti sangwanan ti Apo jay puso na jay pitik iti puso ni Apostle Paul to preach the gospel. Isu dadjay iti na magbalinkin ko na nga natibkeran ako na nga ay anya ti masagsagrap ko ditoy. Daytoy ket diti apang ko pakarigrigatan haan, but he is so committed to God. He is loyal servant of God. Talaga nga dadya heartbeat na kat isu ti puso ti Dios to preach the gospel. Maraydayaw ti Apo. So nga na i-compare ti Berean people kadagiti tattao ti Salonika kapo iti klase di standard iti faith da. Kat no apay nga nangato ti standard ti pamati dagitoy da nga believers because of the Scripture. Because of the Word of God. Di trato da iti sao iti Apo. So nga agyaman tayo. Tumakder tayo man, and I would like to let us sing that song jay Higher Ground, jay nga English jay hymn. This should be our prayer iti deto nga gundaway nga tulungan na tayo iti Apo nga agbalin nga sensitive, agbalin nga tumibker, kararag tayo Apo patibkerem ti pamatian. Madaan na kuma iti klase iti pamati nga makaayayo iti imatang ti Apo. Na-share ko iti last time, kas namati kini Apo ko to, di ngay attractive iti pamatim ko ma, nga isu iti pag-ulidanan, dagiti daduma nga tattao. Yeah? Higher Ground, iti English hymns. Let us press on. Let us continue nga mangpasayaat ijay standard iti pamati tayo. Maraydayaw ti Dios haan nga ubi-ubi nga pamati, but then ijay panagmature iti pamati tayo. So I encourage everyone from now on, let us receive the word. Agawid tayo no adda tayo iti balbalay tayo. Let us examine the Word of God. Let us continue to learn. Ituloy yung nga basaan ti biyag dagitoy da nga believers. Very exciting iti biyag da. Kanda iti biyag ni Apostle Paul, kanda giti kakadwa na nga pasurot ni Apo Jesus. And we can apply it also in our personal lives. I'm pressing on. Kantaan tayo na dyan nga kanta kakabsat.
Maki-flash yun dita. Tapno nalaklaka nga makakanta tayo. Amin. Higher ground. Thank you, Lord. Praise God. I'm pressing on the upward way. New heights I'm gaining every day. Still praying as I'm onward bound. Lord, plant my feet on higher ground. Lord, lift me up and let me stand by faith on heaven's stable land, a higher place that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. My heart has no desire to stay where doubts arise and fears dismay. Though some may dwell where these abound, my prayer, my aim is higher ground. Lord, lift me up and let me stand by faith on heaven's stable land, a higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. I want to live above the world. Though Satan's darts at me are hurled, for faith has called a joyful sound, the song of saints on higher ground. Shall we lift every hands? Iniabot Diyos ni Dete kung daway. Dete ti kararag tayo, muna itagay na kami. Improve na kami, Apo, to have an excellent Christian life. Iti Dete nga lubo. Yes, hallelujah. I have found, Lord, plant my feet on higher ground. I want to scale the atmosphere. I want to scale the atmosphere and measure gleam of glory bright. But still I pray, till heaven I found. Lord, lead me. Yes, Lord, lead me on to higher ground. As we, your people of God, this is our heart's desire. Lift us, Lord God. We want to go higher in our Christian living. Hallelujah. Help us to have a progressive faith. Thank you, Lord God. Lord, plant my feet on higher ground. Lord, lift me up. Lord, lift me up and let me stand. Nadeta ti kararag mo kapsat. The Lord will grant your prayers. Iti deti nga kundaway. The Lord will honor your faith. Hallelujah. Yes, in the name of Jesus. Yes, God. Hallelujah. One more time. Hallelujah. Yes, Lord. Lord, lift me up. Yes, God. Itagay mo, Apo. Tulungan na kami, O Diyos. Yes, God. Hallelujah. A higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. Lord, plant my feet on higher ground. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Come on, kakabsat. Utter a words. Ibkas mo ti saom kiniapo. Ako na di song. Imulam dagito yung asakak iti bato as ibibiyag.
Isu daytoy iti susi tapno maadaan tayo iti excellent kind of faith, excellent kind of Christian life. Iti nakapatungan ko iti saka tayo isu da di bato as ibibiyag nga isu ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Isu na ti foundation iti faith mo. In the name of Jesus. Thank you, Lord God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Glorify your name. Glorify your name. Siga kararag tayo man kakabsat, the Lord will minister to each and every one. If that is your heart's desire, plant my feet on higher ground. Plant my feet on higher ground. Lord, lift up every one of us. You know the condition of everyone. Oh God, Jesus, Jesus. Korabashakarabadakarabasendiri. Shidiarabakandarabasukurobakarabashendiri. Oh, in the mighty name Jesus. In the mighty name Jesus. Oh, each of us will pray. Execute the kind iti faith mo, the klase ti pamatim kini Apo. Evaluate yourselves. Evaluate mo the pamatim iti sangwanan ni Apo Dios. Kumusta ti condition mo iti imatang ni Apo Dios. Numariknam nga kumapkapoy ka dahito ti kararag mo. The message of our song, my feet. Himulam na ito'y sakak iti batua si bibiyag. Katukas to'y iti kaimulaan ti saka tayo kakabsat di pamatit tayo. Uray no umay iti bagyo iti biyag saan nga magungun day tanga pamati. The Berean believers, they stick iti faith ta kini Apo. And because of their faith, adu dagiti na influensyahan da nga tattao. Adu dagiti sinmurot kini Apo Dios kapo iti klase iti pamati nga makitkita da mabuybuya da iti biag dagiti da nga Berean believers. Pada tayo isuda nga tattao. By the help of God, mabanti tulong ni Apo Dios. In all our families, amin tayo, manipod ti ama, ina, dagiti anak tayo. Let us join our hands together as a family to say to God, Lord, lift me up. Lord, lift me up. Thank you, Jesus. Shall we sing it one more time as we close in prayer? Lord, lift me up. Stand by faith unheld, stable land, a higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. Bless all the fathers who are here, all the mothers who are here, as they will lead their own family to establish a kind of faith that will honor you, God. I-bless mo dagiti young people, agraman dagiti upubing. All of us as family, Lord God, in your church, dito yung iglesia Apo, we will join our hands together to grow up, to have this kind of faith nga makaayayokin ka. Madaydayaw ti kangatuan nga nagan mo. And all the glory and honor belongs to you. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen.
the Lord. Praise the Lord. God bless each one of you.